Malawi Brief. Mwaswera bwanji omvera? Tsopano tikupasirani pologalamu yapadera kuchokera ku Limpopo FM. Amene akutipasira pologalamu iyi ndi DJ Trust. Takhalani pomwepo. Limpopo FM, DJ Trust ndi akatundu kuchokera pompano pa Limpopo FM. Tikunena kuti kodi muli bwanji, mwaswera bwanji kuna kulikonse kumene muli Amalawi? Mosatayisana nthawi apa, ndimafuna ndingokudziwisani kunena kuti ndimafuna ndingoadziwisa achipani cha DPP kunena kuti Amalawi akwiya kwambiri, Amalawi anyasidwa kwambiri kuliuza kukwiya nalo boma limeneli pa zimene lapanga bomali powatulusa anyamata ena amene amakhuzidwa kapena kuti amene amaganirizidwa ndi nkhani zazikwanje, nkhani zovulaza anthu kuma demonstration ku Bowe, komanso ku anthu ena akuchokera ku msonkhano, komanso kuja kudowa, komanso malo osiyanasiyana, komanso kuvulaza ma civil servant, komanso ndi zina mwa izo, ngati nkhaniso za kuchikangawa, komanso ngati nkhani zina zokhuzana ndi kupita ku parliament kukaphwesa mateyala amagalimoto ama MP ena. Ndipo anthu amenewa adafufuzidwa, adasakidwa ndi kumangidwa, ndipo anali ku khoti. Lero lino pano tikulankhula pano, mwa ena mwa iwo atuluka, komano mwa ena mwa iwo adakali ku khotiko. Pakana ndithu anafika pochalenja anyamata nkumalankhula, kulankhula ndithu akutuluka mu khoti kunena kuti mumati mutani, mmaganiza kuti sitituluka? Ife tutatuluka. Inu timakuwuzani, MCP ndi boma palokha. Akuti MCP ndi boma palokha. Zimenezi alankhula anyamata ndithu mwamtudzu motumbwa, chifukwa chonena kuti asiyidwa indetu chifukwa chakulankhula kapena kuti kusatidwasatidwa kumene amakhala kusatidwasatidwa anyamata amenewa ndi amayi aja, amayi Jesse Kabwira, potenga mphamvu ku chipani cha MCP ndi agulukunyinda anzawo ku chipani chimenechi cha MCP. Ndiye funso Amalawi akufunsa kunena kuti ngati mwatsamwisidwa ndi Jesse Kabwira wokha, ngati mwatsamwisidwa ndi Jesse Kabwira wokha mpaka na kuatulusa anyamata amene wawa, anthu amene amayembekezera Amalawi mwachidwi kwambiri kunena kuti satulusidwa anthu amenewa akukaponyedwa ku Maula prison, satulusidwa anthu amenewa akupita ku Chichiri prison, nkufika na lero lino anthu amenewa nkupatulusa mmene mwatulusiramo, kodi tiziti inu andalenu zanu ndi zimodzi? Amalawi itu amene akufunsa kubwera kwa inuyo funsolo, inuyo aboma cho aboma lolamula, inuyo achipani cholamula, kunena kuti kodi andalenu ndi amodzi? Chifukwa chimene mwachitapo si zimene Amalawi amayembekezera. Kuchokera pompano pali Limpopo FM, DJ Trust, akatundu. Timangobwera kudzalankhula ndi kuyima chilikati kwimpi, osayenjezera, osapungula. Limpopo FM, DJ Trust. Ndiye nkhani ndi imeneyo, nkhani ndi imene takufotokozerani. Kumva mumve, kusamva kukhale kwa inu. Koma Amalawi, mu izi zimene mwapangazi, Amalawi sakusangalatsidwa nazo, chifukwa anyamataja maumboni onse alipo oyenera kunena kuti anyamataja panopa tikunena pano anafunikira kunena kuti ataponyedwa kale ku Maula prison. Lija mudawamanga lija nkale, koma munamango asunga ntchito lokosi kufikira lero lino pamene ena mwa iwo mwatulusa. Ndiye Amalawi kunjaku akwiya kwambiri ndi nkhani imeneyi, Amalawi kunjaku anyasidwa kwambiri ndi nkhani imeneyi. Kapena mwina tikufunseni inu Amalawi m'magrupu osiyanasiyana kunena kuti nkhani imeneyi inuyo yotulusidwa kwa anyamata amenewa, gulu la anyamata mwa ena mwa iwo awawa awa amene akutchuka ndi dzina lonena kuti anyamata azikwanje, inuyo Amalawi ena mwa inu, kodi zimenezi mukugwirizana nazo? Ine ndikuona ngati kuti mwina amene angagwirizane ndi zimenezi ndi okhawo amene ali a team media ya MCP. Team media ya MCP ndi imene ingagwirizane ndi zimenezi. Komano ndikukhulupirira kuti Mmalawi amene adamva kuwawa ndi ulamuliro wa MCP ndi zimene nyasa amapanga anyamata amenewa, palibe Mmalawi ina aliyense amene angasangalatsidwe ndi zopusa zimenezi, chifukwa zimenezi izizi ndi zopusa zonyasa. Izizi izi ndi nyasi zimene zachitika papazi powatulusa anyamata amene, powalola kuti anyamata amene atuluke. Nankhataonani mpaka nankuma kutchalenjani tsopano kunena kuti mumati mutani, mmati mutani, mmati mukafika kuti, mmati sitituluka? Taonani, tatulukatu. Inu MCP ndi boma palokha. Kukulankhulani, kulankhula kumene kwa anyamata, mukungoyang'anira apolisi ali pompo. Kodi mukuganiza kuti anthu amene pamene atuluka apa kunjaku kukhala kwabwinobwino, kunjaku kukhala kwa mtendere? Dziwani kunena kuti anyamata omwewa awa ndi amenenso azikhala akutumidwanso m'malo osiyanasiyana kukaononga, kukasakaza kumeneko ndi kuchita zinthu zonyasa ndi zoyipa polimbana ndi chipani cha DPP, pofuna kunyasa mbiri ya chipani cha DPP. Inu lero mukuona ngati kuti mwina mukulemekeza malamulo a dziko, kumachita kuti iwo sanalemekeze malamulo a dziko. Funso nkumati, kodi si funso lake ndi lomweli limene tikufunsa nthawi zonse kunena kuti kodi anyamata amenewa mesa ndi aja ankakanidwa ndi a Jesse Kabwira? Mneneri wa chipani cha MCP kunena kuti anyamatawa si awo, anyamatawa ndi a DPP. Lero li a Jesse Kabwira ali katalikatali paliponse pamene pakudusa anyamatawa, a Jesse Kabwira ali pompo, akuti anyamatawa ndi awo, mukuwazunzira anyamatawo. Lero asanduka awo? Funso, leloli asanduka awo? Nde zimene mwapanga apapapa aboma lolamula izizi, izi nkhani za anyamatazi, ziwani kunena kuti mwakhumudwisa Amalawi ochuluka kwambiri pa dziko lathu lino la Malawi. Nkhani ina Malawi, nkhani ina Malawi, nkhani ina Malawi, munazamva masiku 2 apitawa Comrade Mtanyiwa komanso staff yonse ya Limpopo ikudandaula pa mchitidwe wonyasa umene achita Achimwemwe Chipungu, mchitidwe wonyasa umene wachita nduna ina ya kuchipani cha DPP, Achimwemwe Chipungu. Ndiye atamva kuzuzula kumene tawazuzula kuja pano pa Limpopo FM, akuti apeza activist wawo onena kuti aziwalankhulira iwo, atenga ndalama ndipo amupasa Pastor Shumba, Pastor Moses Shumba, amupasa ndalama cholinga chonena kuti akuti azito azitulusa ma VN owalankhulira anduna amene wawa, akuti aziwalankhulira, aziwanenera zabwino komanso ndi kuazuzulira mu zimene iwo akuziona kunena kuti akhoza kuazuzulira. Ndiye atenga ndalama apereka kwa Pastor Shumba kuti azilankhula zopanga against ndi Limpopo FM mu nkhani ya nduna amenewa, anduna Achimwemwe Chipungu. Nduna yaketu yomwe ija ndithu imene ili ndi mbiri kale yonyasa, mbiri yonyasa imenenso ilinso mchipanimu ndi nkhani yoifuna kusokoneza chipani cha DPP, cholinga chonena kuti iwowa target yawo ili ku MCP. Ndipo kwino kwa DPP sikuti akusangalatsidwa iyayi, musaone kukhala ngati kuti akusangalatsidwa ku chipani cha DPP, ku chipani chatali kumeneko iyayi. Amenewo mwaonesese ku chipani cha DPP wa Chimwemwe Chipungu wawo, mwaonesese akulu amenewa akukusungirani kampeni kumphasa. Ndiye chifukwa cha mapologalamu amene akhala akukwamphulwa pa Limpopo FM okhuzana ndi iwo pa nyasi zimene apanga, nde atenga ndrama ampasa Pastor Shumba, Pastor Moses Shumba, cholinga chonena kuti akuti Pastor Moses Shumba aziwalankhulira Achimwemwe Chipungu komanso azilankhula za against ndi Limpopo FM. Ndiye timafuna tafunsa Pastor Shumba kunena kuti, aPastor Shumba, koma mulimba aPastor Shumba ndi Limpopo FM mulimba? Chifukwa tu Limpopo FM ili ndi mafailo ochuluka kwambiri ainuyo, zazimayi zonse zija mafailo ake ali pa Limpopo FM, zakuba ndalama za maliro zachipepeso zija zonse zija mafailo ake ali pa Limpopo FM. Tili zambiri kwambiri pa Limpopo FM. Funso nkumati, Pastor Shumba, mulimba? Imene mwayiyambayo muyitsiriza? Ngati mutayitsirize, pitirizani, koma ngati simuyitsiriza, ndalama zimene akupasani Chimwemwe Chipunguzo idyani bwino, koma musayambane ndi Limpopo FM, chifukwa Limpopo FM ikuchapani, ikutsukuzani, ikuchapani, ikutsukuzani, ikutsukatsukani ndi kukuyanikani pa dzuwa muziuma pamenepo ngati nsomba za ku Mozambiki zija zimachedwa kunena kuti baka yawo. Mukuiziwa ino Limpopo kuti imapanga bwanji. Wina aliyense olimbana ndi Limpopo FM, iyeyo ndi amene amapita pansi, koma osati Limpopo FM. Ndikulankhula panozi, mwafunsa Chakwera. Ndikulankhula panozi, mwafunsa Richard Chimwendo Banda. Ndikulankhula panozi, mwafunsa akamajekete, mwafunsa amene wowo akeni zikhale ngomawo. Ndikulankhula panozi, mwafunsa Moses Kunkuyu. Ndikulankhula panozi, mwafunse awa akuti ndani awa, Achithyola Banda. Ndikulankhula panozi, mufunse nduna zosiyanasiyana kama udindo osiyanasiyana kuchipaniko mpaka na Chakwera weniweni, Yesu Kabwirayo, mwafunse za Limpopo FM. Olimbana ndi Limpopo FM iye ndi amene amagwa. Lero MCP ili kuti? Inkalimbana ndi Limpopo FM mpaka kutusa ndrama 300,000 Malawi kwacha, 300,000 Malawi kwacha pa amini 3 million, 3 million kwacha, 3 million kwacha kuyika pa tebulo nkumauza kunena kuti muzasaka anyamata ali Mpopo, amene atapeze 300 million kwacha ndi imeneyi. Komano nkulephera mpaka na lero, mpaka afika na potula pansi udindo, Limpopo FM sadakwanise. Ndiye tikufunsa kunena kuti, Pastor Shumba, mulimba? Imene mwayiyambayi muyitsiriza? Limpopo FM, DJ Trust, chenjezo limenelo libwere kwa inu Pastor Shumba, komanso ndandunawo amene akukutumaniwo, mwaufunse kunena kuti komano zimene mukunditumazi izi, Limpopo FM titsana nayo? Ngati adalephera Achakwera oti ali ndi mabiliyoni biliyoni, ife ndi ndani? Amalawi, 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 uthenga upite ku boma, upite ku chipani cholamula. Kumangochi kwa Masuku, kumangochi kwa Masuku, mboma la Mangochi, mfumu Masuku, mboma la Mangochi, mfumu Masuku, kumeneko kuli zachinyengo zochuluka zimene zikuchitika zokhuzana ndi nkhani ya fetereza otsika mtengo amene ayamba kugawidwa pakali pano m'manyumbamo. Nkhani ndiyonena kuti kwa mfumu Masuku chimene chikuchitika kumeneko nchonena kuti akumapita mmalimana. Tikati mmalimana, tikukhulupirira kunena kuti mmadziwa kali, kali ngati kuti kamudzi. Pakhomo pamakhala asibweni, amalume, apongozi, iyaya akamwina amakhala pamene paja, amayi ainake khomo, agogo, azigogo amakhala pamene paja, ana amakhala pamene paja. Ndiye amenewo amachedwa kunena kuti malimana. Ndiye zimapezeka zonena kuti pamalo pali mwina manyumba 15, pamalo pali timanyumba 16. Ndiye zikupezeka zonena kuti akuyenda mmalimana ngati amenewo, mmalimana ngati amene kwati kwa Masuku kumeneko, akuyenda mmalimana ngati amenewo ndikumafika palimana lina lililonse ndikuwapasa makoponi awiri, limana lina lililonse kuwapasa makoponi awiri, akagule matumba awiri afetereza. Atakagula matumba awiri afetereza, ndiye azigawana. Funso nkumati, palimana apo pali anthu, pali manyumba 10, ndiye kuti anthu 10 amenewo, nyumba ina iliyonse ili ndi banja, matumba awiri afetereza kugawana kwake azigawana chotani? Izi sizikuchitika mboma la Mangochi kwa Masuku kokha iyayi, zikuchitika mboma la Mangochi mu madera osiyanasiyana komanso ndi maboma ena mdziko lathu lino la Malawi. Nyasi ngati zimene mafumu akupanga ndipo akuchita ndithu zili chimodzimodzinso ngati mmene zikuyenderanso nkhani zachimanga. Chimanga akufika palimana kapena kuti pamudzi ndi kumulemba munthu mmodzi, kumulemba munthu mmodzi yekha wadera. Koma kuti mwafufuza, fumuwo akuchita kulemba ndi ana awo omwe, azukulu awo omwe, mpaka na kumalemba mayina anthu amene adamwalira kukhomo lawo. Funso nkumati, kodi inuyo aboma, aboma la DPP, aboma lolamula, zimenezi ndi zimene mukuwatuma mafumuwo kuti azichita ndi anthu awo mderamu? Zimene mukuwatuma kuti azichita ndi anthu awo m'midzimu? Zimene mukuwatuma kuti azichita ndi anthu awo mmakukamu? Ndikufotokoza kunena kuti zimenezi zikuchitika m'madera osiyanasiyana, osati mboma la Mangochi lokha iyayi. Mboma la Mangochimo zikuchitika, komanso osati kwa Masuku kokha iyayi. Mboma la Mangochimo ndi madera ochuluka zikuchitika nyasi ngati zimenezi, mpaka na ndithu kumakanjira uku, kunamwera kwana Malaka uku zikuchitikanso nyasi ngati zimenezo mmudzi mwana Malaka. Tibweranso pano tifotokozeranso tsatenitsanamiwa zimene zikuchitikanso kwana Malaka. Kulinso mfumu ina kumene koko imenenso ikuchita zinthu zonyasa ngati zimenezi, zinthu zopusa ngati zimenezi. Nde ifeyo ngati a Limpopo FM sitingakhale pano ndikumasekerera zinthu zopusa ngati zimenezi, kuti mafumu azizunza wanthu wawo a mmudzi mwawo just because chifukwa choona kuti iwowo ndi mfumu. Ayi, Limpopo FM sizalowa nyasi zimenezo, chifukwa Limpopo FM imalankhula kwalankhulira Amalawi. Izi ndikufotokozazi zikuchitikatu tikuti m'maboma osiyanasiyana kuzungulira dziko lathu lino la Malawi. Tikupempheni aboma kunena kuti pa nthawi imene mukupereka zoperekapereka zanu, chimanga komanso ndi nkhani yamakuponi, taonesesani kunena kuti mafumu ndondomeko zimenezi akuziyendesa mwa ndondomeko. Muona bwanji? Mudziwa bwanji kuti zikuyenda mwa ndondomeko? Mukamapereka nkhani za makuponi, mukamalemba nkhani za makuponi, tumani nthumwi zanu zikakhale nawo pa ntchito imeneyi kudera kumene koko, kumene mukutumizako, kumene mwaperekako. Tumani nthumwi zanu zikakhale nawo pamene, mukaone kunena kuti kodi ntchito imene inu mwatuma ikuyenda bwanji. Limpopo FM, DJ Trust nali pano, ndapuluka, ndapita, mwakoma nonse.